Morgun einn lá Villi í rúminu sínu og hugsaði hvað hann ætti að hafa fyrir stafni þennan daginn. Hann opnaði annað augað og gáði til veðurs út gluggann, síðan opnaði hann hitt augað og brosti breitt. Þetta var mikil dýrðardagur og tilvalið að fara í heimsók til vinanna. Hann reis úr rekju, klætti sig í snatri og flýtti sig niður í eldhúsið að borða morgunverðin, eins og venjulega beið hann skála vespugraut á eldhúsborðinu. Hann var ekki lengi að gleypa í sig grautin, svo greip hann húfuna sína og þaut af stað með eldingarhraða. Bra, þetta verður fínn sólardagur, hugsaði Villi á leið sín eftir veginum inn í þorpin. Hann beigði til hægri við vegamótin og fór að heilsa upp á vini sína. Innan tíðar börðu Villi og Sjonni og Halli á milludyrnar og báðu Dadda kom út og leika við þá. Já, hvað eigum við að gera í dag? Spurði Daddi. Mig langar að fá mér sundsbretti í tjörninni, sagði Halli. Hinir féllust á það. En þegar þeir komu niður á tjörninni sáu þeir letrað á skilti Hætta, bannað að synda. Halli var mjög vonsvikinn en hann kættist þegar að Sjonni lagði til að þeir spyrðu eftir Ívari og færu í fótbolta. Það vildi til að Ívar var á leiðinni til Villa og nú héldu þeir sem leið lá á stóra túnið. Leikurinn var nýbyrjaður þegar stór regndropi lenti beint á nefinu á Dadda. Síðan kom annar og svipstundu dró stórt svart ský fyrir sólu. Það fór að hellirigna með þrumum og eldingum. Bra, við skulum leita skjóls, skríkti Villi og hefði skriðið beint undir næsta tré ef Sjonni hefði ekki varaðan við hættunni sem í því falin. Þeir hlupu sem fætur toguðu yfir stóra túnið í áttinað bænum og urðu æ blautari. Þegar þeir komu að limgerfinu, hætti að rigna jafnsnögglega og það hafði byrjað og sólin gægðist niður á nýjan leik. Guðis ég lofa hann er hættur að rigna, sagði Halli og lagðist fyrir úrvinda eftir hlaupin. Vinir hans fengu sér sæti og horfðu á regnvatnið gufa upp undir geislum sólarinnar. Bra, er þetta ekki dásamlegt? Sagði Villi. Jú, það má nú segja, gobbul gobbul, svaraði Ívar og pírði augun í sólskininu. Stigið er á bak og burt og við blotnum ekki meira. Í sama mund steiftist yfir þá stór gus af sápuvatni og þeir urðu enn á ný gegn drepa. Hólmgeir, pabbans Villa, hafði sturtað úr þvottabalanum yfir limgerðið. Hólmgeir var auðvitað miður sín yfir þessum ósköpum og Marta krafðist þess að hann léti dæluna ganga yfir drengina. Hólmgeir dældi duglega og sagði Hver skrambin, mér þykir þetta afar leitt. Og síðan fór Marta með þá inn og hresti þá við með heitri sniglasúpu. Þegar Villi var komin í rúmið kvöldið ákvaðan að koma aldrei nálægt limgerðinu aftur, svona til vonar og vara. Góða nótt. Bræ.